Hajde. Ne! Treba me na rukama. Hajde ga. Ja, evo, Ode luk! Ćao, mama! Čim se zlaj uvećava? Ne može sad uvećati. Ne može. Evo, hajde. Ko jaj mi ovdje neki. Akcija reakcija. Hajde vam dodaj. Eto je sad, eto je gol sad. Idite gol. Da, jo. Ajde, stavio, dva. Ja sam tek vidio. 1-0. Evo trenje. Evo, Ovo je čala vidjeti kako je nogije. Evo bola, daj. Pusta. Hajde. Sivi, ko je dao gol? Jel piše ko je to? Jel piše? Piše! Koliko je koliko? 1-1. Za koga? Za koga? Za domaći. Hoće sam mači. Eto je, evo mi, nam. Gol, jebem. Gol, ali je buduća zakuca. Dajte, nemojte pobati. Idu je dobro pozor. Što? Kurva di si znam, znam ću ja igram. Daj, evo. Evo, me. Radva. Jebio Ema. Radi, šude. Kad ne jaš svijet. Nikad ja... Nemoj vaki. Aj dio čući. Jo, ovdje zdrovačite, jebemo konja. Žuti karton. Ej, jebe. Evo tebi. Da nemoj budalo. Ja dajem bolji 2 gola. Jebem se ja jedan. Bas. Ne mogu mi. Jebem se 2 stopa. Jes, Bože, stvarno zaista ne može. Dobre, mi zadu. To je ovo puno batava, jedna po oblasti. Ja mi kanal. Ajde, da ste u klize. Ajde. Gol. Gol je. Ajde, idem sporeni. Triple je vidim. Sjetil se neku prije kiše pada? Ne znam, ne plavi. Daj piću, gdje se uvećati ovo jebem ti tvoj aparat? Stisni stop i onda uvećaj do kraja. Pa gdje se umro? Sam ga mogu još Amen. Evo ti otak tvoj. Ja mislim da manje. Jel? Lekilja policiji. Ima agra. Gdje snima, ajde, ajde. Ma pušta majoneze, kada neću si igrati. Šta piše? Ne, nije to majoneza. Croatia basketball. Istjerajte jedno. Istjerajte jedno. Pa ne možemo nas. Pa istjerajte jedno. Ne da snima, ajde. Ti igra. Ajde. Evo, ne znam ja igrat. Ne znam ni Medo, ne znam ni ja. 2. Ajde, ne igra. Gdje će telefon ostaviti? Jedan svijet po Meni prvom je telefon. Uvijek mene strano što vidim. Oj! Ajde šuta! Daj. Ajde, nema što ti šuta. Zajci! Go, Crneta, daj mi još jednu. Da dade go opet. Šta je to pravilo? Igraš protiv mene. Nemo. O, pusti. Pače! Hajmo. Ne vrati! Ovdje se nema ništa vole. Dava 3-1. Ljudi, ostavite Suljeca u odbrani. Nema bilo. Hajde tamo čuva. Nema pola. Johan! Eto Johan da... Evo, Stolje. Ko nemaj pa? Daj. Ode šljiva! No daj, nema ništa za to. Jebo, sad je Kornel. Znači je svijet, pa kudar je to. Nešto je sve. Ode luk! Daj, nešto sad obično. Da patike je vi. Pati bez veze. Daj, evo. Ne, ti znam te sve ti na. Ti polopti, molim. Pa ne, da pošto... Ovo je backhand, gledaj, evo to. Ti stavim ovako je slikama. Oj!
Ja ti naći, idete na rosti. Evo, baš. Nema to, ljudi. Kako krenulo ovo čuranje? Ruko nokome. Evo, stani se više. U tijelo udari. El Medin. Hoće još. El Medin. Ja ga zasledila. Gdje to proći? Gdje nam ovo nastaviti? Pašće, jevim. Šćene. Ima šćene, ne mere. Johan. Ono je tamo. Johan. Hoće mi piju. Da vam energy drink. Joj, al Beckham podriguje, gledaj ga. Nemoj gledati pravo. Dovi terena. Evo ti manji, Hrvati. A te manji, mate. Prikolica. Pa da ajde jebem svi. Pa skoči. Kere. Johan. Gdje ta nemoj mene? Ivala. Ostala lopta. Kava. Hoćemo igrati više mi? Nemoj igra gola, daj. Paradise. Gledaj. Krastavice. Dobro je bez. Pa kako dobro? Bava. Evo opravo moja pjesma. To su bili fudbaleri. Sjeća sam. Samo taki. Ovo je zvuči. Vidio. Ovo, sutak ti treba pati, da? Maš moji. Maši! Roštilj! Stepenice! Gledaj! Joj, gdje sam tu? Pazi ovo! Sijera! Gledaj! Hajde, završio. Pače! Evo! Hajde, pregledam, ja prvi. Gasu, stop! Preko bloga, da ne.